Merhaba, ben Ereset. Bugün size REDMI Pad 2'de equalizer'ın nasıl kullanılacağını göstereceğim. Öncelikle ayarlara girin, ardından ses bölümüne gidin. Ve burada ses efektlerine girin. Burada bir grafik equalizer'ımız mevcut. Ve burada biraz hazır ayarlarımız var. Örneğin rock, jazz, pop, klasik, hip hop, blues, elektronik ve metal. Tabii ki özel ayara girip buradaki her seçeneği değiştirebilirsiniz. Zevkinize göre ayarlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.